بسم الله الرحمن الرحيم Si Isa ingaran wallah, albilawa na makalimuon, albilawa na masaling gagawin. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. Ibet kumasa at tanganay, gusto gagawi igira lumini buteng, kada ka baga kano kadna nakaguda kanian duyan, yutus Muhammad. Ustayan, pianutulu Ahmad amya kapungo Jundu bin Abdillah, amya sakit su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa dema kalalakaw sa isa kagagawi udi na dua. Namya kaw maasa katawa bubay na pitero iya na hey Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di ko kilay so saitan ka, inunta ay iniduya kanian. Na piya katuron wala subhanahu wa ta'ala ang kutwa ayat. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى. Gusto akhirat na tumor ka adi su paganay su dunia. Ustayan, so ingedap kore ilabiya mapya adi su ingedam ini kabelagad na su dunia. Ugaid na so kadak lang ko manusia na kebabayaan niran su mini kabelaga adi su miyata alik. Sabab ko kiasan ngirang ko parayasan niya na pekasirang, agusto orari giya na pekabengang ko kailay. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Utang kedembegang kau kadnan kasalimu na kesuat kadnan. أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى. Bahkan yan demato una wata ilo na piya kaapas kanyan. Ustayan, piyangangaloy wala subhanahu wa ta'ala ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga limu iyanon, sa mga rinarinaw niyanon ko kasasagadiyan sa mabasang aringasa upagtaw niyan sa Makkah. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى. Gumiyaw makaniyan na dedag na tiyuro kaniyan. وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى. Gumiyaw makaniyan na miskin na piyakakawasa kaniyan. فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ. Nasukman suwata ilo na din kapakargni. Ustayan, pingguna na unyan sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga ukita, pangalimo kung mga tawa mga lulubay, adatar wata ilo aguso miskin na pupemangni sa kawiyagan. Giyana ni pad ko unayan o panulo no Quran, alalayo niyan pagalawin ko kadaklan ko mga ayat yan so kikapadiin ko ilo aguso miskin. Kaan tagumpia sundulun-dulunan no mga tao, sa makapia sugiiran kan duduluna ko kibubetugiran, sa mada sugi ikan dudengkia ayalalayo na kesabapanon naso kala o guwang ko paglatan ng mga kawasa agus sa mga miskin. Sa tanto apya na marano Islam akaul na sangkot wa guwang, sa makakakaraniya so pangkat ng mga tao kugiiran kakawiyagan sa makadakal kiran sa mga sabab, akakwaan sa pagpar, sa kaampalaniran sa mga pangindawiran na berandia agu kaniniyawai. Gugianan imala arumasayo parinta Islamia kumasa akapa kamuayan niyang kublangan o kawiyag-wiyag asabot niyan sumarata bato pagtawa kapipiluan ko kapupagintaw sang gulalan ko kaatura ko zakat sa makatindig subaital malu mga Muslim. وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. Nasukman sa pupumangni na din kapupumasunga. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. Nasukman sulimu ukadnan ka na pupumanutulang ka. Ustayan, so mga limu Allah subhanahu wa ta'ala na patot so kapupanutulaon sa pantag saan makwa at tuma, kena uba pantag sa kasilibento gagu katekabur ko mga tao. Pangnal ko sura. Suray niya marani aki kukuyap tiyan kumasa aki aturo no sura ika 80 siyaw, agusto sura ika 92. Aya unay na bendingan niya na so kiyasu pa iyang kumasa at tanganay, so alungan at tanda uto umaliwanag agusto gagawi at tanda umalibutang. Sa mataan na swalla subhanahu wa ta'ala na daniyan duyaan so suguyan sa banyan inibuang. Sa sembag uto kung mga tawa aya para ti Iran na iniduya so Muhammad sallallahu alaihi wasallam o kadna niyan agu kiararangitan niyan. Pia kita duman na suraanan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so mga ala a pangalimuon o kadna niyan. Agubigan niyan sa mga pipia akabilang ataw ko giin niyan kindulunaan ko salakaw di salakaw. Sa miyabeloy so Muhammad sallallahu alaihi wasallam aladiwan ko kapia o parangay. Agupisek siya no Quran ko kaya turuan yan. Sa mataan aska na pupantaw sa parangay lebih mala. Tumiuron sa Makkah, aaya bilangan ng mga ayat yan na 10 agwisa. Tumiuron ko oriyan o Surah Al-Fajr.